sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisen da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. May samanan ang naragsak na bindisyon nga aldaw kada kayo amin. Di pa kasaritaan nga intaikan biyagita ket nagapo kanipagayam tayo Avanji, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan Avanji. Tubuak ti Bagulin La Union. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinsa-binsa tinagbalin apadas ko iti biag nga aging gaita ket madama apagdaldalanan mi nga agiina. No itinagan ni ayat aklunek a nagbalinak amaag ken bulsek. Ngamin nakirelasyonak iti lalaki nga amok nga addaanen iti pamilya. Iti likodan ti panakaamok nga addaanan iti asawa ni Lauro, naglemes kami latta iti ragsak nga uray ammumi nga aglanglangoy kami metten iti basol. Bali tallo tinagbalin nga anak mi ken ni Lauro. Ngamin kambal ti may kadwa nga inpas ngay ko. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Unay matlakit din tigas-gasat mo, anak ko. Apaya si kapay tinakapasamakan tigastoy. Mami. Mami, agar bisan. Agawid tayon. Agur uray ni daddy tulugan. Itulod da tayo pa'y kanoy jail balay. Sakbay nga gawid. Sige, anak ko. Umuna kayo ni tiayan ti amayo. Sumaruno akmat lang nga dagos. Agpagadak lang kanimanong niyo. Sige, mami. Agawaan nyo, Ang mga nipigsa na titudo. Juan, ala, umuna kayon. Umay kan, Chloe. Wan manong. Joshua, anak ko. Namnamaam asila lagip kaming tulatakan ka. Saan na kanto pulo sa malipatan? Nang runa nagitimpa ti mapakalaglagipan mikan ka. Katno sa dino mantiayan mo ita. Balunam ti pamatag mi a pamilyam. Amok ken mamatiak nga agbalin ka anaragsak itinagkay sa biyag. Mami, kitain niyo Agdardara man ang tiagong ko. Apa yan, anak ko? Mabit lang, mangalak itipan nyo. Mami. Adoy. Mami. Ala, agtugaw ka, anak ko. Ditoy. Itangan mo basit, anak. Basta kastoy po doon. Agdaringo at mami. Wan nga, Rod. Di ka madanagan. Agsardang matlaang dayta. Orayan nak ditoy, mangalak iti yelo. Wan mami. Mami. Ang tatari tisbok itay. Kasla. Makasarsaruak, mami. Anya, kasano tirik naman ako? Ada ka di nasakit ka? Ada nasakit iti bagim? Maululaw ka di? Uno anya! Awan matkit di, mami. Iso na lang ita. Kasla. Agkapsutak, mami. Diyos ko, anya ka di daytoyan na mapaspasama ka nagiti anak ko. Mabit lang, tawagak ti amayo.
Aday ta, nasukat akong ti t-shirt mo, anak. Kumusta ti Riknam? Medyo okay matan, mami. Nagsakit lang ti siko ken tumeng ko. Kasla pa nagriknak kat limlim tagda nga orasan man. Kasla, imadot lang mo itim at ilupokin imak. Di ka agdanag, anak ko. Amok asaan nakaabaybay ang ti Diyos. Mamati ka maikat matlang dagitaan na sakit kan limitam iti bagim. Mami, Ada aklang dito'y amangaywan kan ka, anak ko. thank you, mami. Oray tatakil kami. Adda kayo na tama aywan kata kami. Siyempre aging ga si bibihagak. Ada aklang dito'y amangaywan kada kayo kan ni Chloe. Daita ko tilaglagi pa niyo akanayon. Mami, adda ni Daddy. Kumusta ngayon? Naimbagman ta na ka umay kalawro. Wen, kapuk lang inyo opisina. Apa, anya tinapasama. Agan ano ka, Dexter? Okay akong daddy. Manipod ita. Kanayam na kuntimang sarungkar kada kayo. Tumulong ak iti panangaywan mo kada kuwada, Vanji. No siyak, awan parikot iti dayta lawro. Ngam ti saludsod. Okay lang ka di dayta iti pamilya. Wen, nagsarita kaming gani Miriam. Kat imanugot man. Nasayat mat nga rudno kasta lawro. Dexter, Chloe, Daddy, Daddy? amok nga do tinagkuraha kada kayo anak ko. Kasabay ko ma, tabay andak amang sulnit kada kita ang nagkurangak. Sa dino ti papanam, Dexter? ijay kanto, mami. Mapan ko lang kitain dagiti babarkadak. Ay na, masansan mat ang tiruruar mo. Saan ka kumana mapan ijay? Ang mga no dapay dakas ang mapasamak kan ka. Mami, awan rum ba nga pagdanagan nyo? Kabailak ti bagi. Ken maysa, agan anadak man. Saan? Diyak kayat. No imbagak adi ka rumwar. Saan? Mami, 20 anyo sakon. Saan akong nga ubing. Kabailak ti bagi kunak man. Dexter anak, konsernak matlaang kada kayo. Palubusan kayo matarumwar no kumatawan sakit yo. Mami, gapo ka da sakit mi. Ikulong da kami latan dito'y balay. Please, mami. Kaya't kumat ama padasan ti normal apa nagbiag. Pangaasiyo, tadiyo kumamat ipaidam na ita kanyak. Dexter anak, di mo kumamat ikan iti sa bali aka ipapanan ti kastoy nga aramidag. Pampanunutag lang matipagsayaatan yo. Mami, numatayak gapo iti irurwar ko. Ay kat talaga siguro aday tatigasat ko. Dexter! Isuntumot lang ti amin ti turong tayo. Matay tayo amin, mami. Saan? Di ka kumamat agsaw iti kasta anak ko. Saan mo lang nga mo? No kasanwa ka masakitan. No mapukaw ko pa iti maysa ka na kayo. Basta rumwarak, mami. Desisyon ko da ito. Isa pang asiyo tas anda ko nalapdan. Makaamon ti Diyos kanya, mami. Adda hemophilia dagiti duwa nga anak yo, ma'am. Hemophilia ko nam, doktor. Wan, ma'am. Kinapudno na, manmanula ang tikastoy asakit dito'y pagilian tayo. Dahito'y asakit, kat makuna a genetic. Wan numatawtawin. Dahito'y kat mabalin ang natawid ti babae iti amana. Iso ang matawid mat dagito'y dagiti agbalin nga anak na, kang runaan dagiti lalaki. No kasta, doktor. Alam di kay madanagan. Ngamin adamot den dagiti therapy ang mabalin nga aramidan tayo. Itikas na kat matulungan dagiti anak yo. Sige, dok. Uray anya pa'y aklase ti therapy data. Aramidan niyo. Basta lakit di maagasan dagiti anak mi. Manungay ti magastos. Vanji, oray manupay deta. Si sasaganak amang dad.
Basta gimbaglaing dagiti anak ta. Di mon panunod ng ti kwarta. Siya kung di makamoy ti dayta. Lauro, Doktor, pang-asiyo. Aramidan niyo amin na kabalan niyo. Napunuag impag dagiti anak may. kumusta ang dagiti anak mi, doktor? Kas itikid daw ni sir. Nayalis min ida iti may sa a private room. Madamadan nga agin ina na. Panagkunak mabalin nyo idan ang mapankitaan. Agyaman kami unay, doktor. Ato ya, inyalaan kay ti kapem. Agyaman at Lauro. May bagam kasing kadagiti anak mo, ti may papaniti sa gigda. Wen, ngam, jak imbaga kadakwada ang natawid na kanyak day ta sakit. No mabalin, jak kayat asyak ti sideranda, gapu iti sakit alaklak aman da ita. Saan mo siguro? Awan mo takin kayat amaldan day ti kasta sakit. Natawid ko day ta sakit iti day di tatang. Kasi ti Diyos, jak mat napadasan dagiti sintomas na. Isu na lang, tamatawid mat gayam dagiti agbalin nga anak ko. Nangruna dagiti lalaki. Isumat lagayam amanipod ubing da. Uray bastit la ang asugat da. Kasta una yan ti panagdara na. Kanayon nga agdaringungo ni Chloe. Ni Matt Dexter. Kanayon nga agkapsot. Inton kuan matalimudawan. Ado dagiti litam iti bagina. Kan naut-ut ka no ti entero a bagina. Ba nagapagbutbut nga unay. Ngamin, kastamat la ang tinapasamak iti day di Joshua. Wanji, Numamuan da asyak ti gapuanan ti panagrigrigat da. Ang mga nutumok no sa dilangit ti babawi da asyak tinagbalin nga inada. di mo panunutan day ta. Yan may saan gamot ang nagkurang anang aywan kadakwada. Inaywanan, kan impatag mo ida. Nagbalin ka na sayahat kadakwada. Isungawan nga rudrason. Tapno si kati si direnda iti sakit alaklak aman da ita. Aping agsangsangit kayo, mami. Nakariing kagaya man. Kumusta ti Riknam? Ada ka din nasakit kan ka? Awan mat, mami. Maladingitan aklaan. Ngamin, agsangsangit kayo manan. Huston, mami. Patib karam ko matipakinaka mo. Diyak gamin malapdan ti agsangit. Nang runa no makitkita kayong agkabsat iti kasta kasasaan yo. Wala. Ngam na makikita kayo akasta. Akas na mapukpukawan akmat itikirad ti pakinakam. Mami, tiyak kaya't makita masaksaktan kayo. Siyak ti magagapo. No apay anadaan kayo iti kasta asakit. Anya di kaya't yung asawa, mami. Ti sakit yo. Hemophilia ti awag iti dayta. Natawid yo kaniyag. Maagasan ka di pa'y na ito ang sakit, mami. Basta, baka yung kayang dating basol. Makakanaldan kami ti kastuya sakit. Dexter, Manong Dexter, saan mo kumasidarin mo, mami? Awan basol na. No sana ka po iti dayta sakit. Saan tamot kumamalaklak am ita ti kastoy. Apay nga itayo laeng ay pagkakata kami. Dexter, anak. No apay matgamin. Kasi kapay laeng tinagbalin nga inami. Saan kumanas ka? Itikas na. Saan kami ngagligrigat? Itikas toy. Manong Dexter, Diyak nagayatan amadaan iti sakit ay hemophilia. Natawid ko na ito'y iti amaak. Day di lolo yo. Saan unay amapiktaran dagiti babae? Ngam sigun iti doktora ng taming kada kayo.
naapiktaran ni Chloe. Gaputa kambal kayo kat nga rod. Nagmalas kami mat na nanayanak. Di ka kumamat ang sawi, tikas na, Dexter anak. Wan, pudno aga po kanyak. Naandaan kayo itikas na sakit. Ngam inaiwanan kayo mat. Diyak mat nagkurang ka na kayo. Inpatag kayo itinalablabas pa ngam itibiyag ko, Dexter. Di mo lang amo. No kasakit, di makita kayo itikas na kasasaan. Boston, Mami. Saan kayo kumangagsan? Mami, jak kayat ti may tulan, iti na iti manong Joshua. Jak pa'y kayat ti matay. Kayat ko ti normal na panagbihan. Saan kayo amatay? Awan ti matay ka na kayo. Basta dungag kayo lang kanyag. Agtungpal kayo itibagag. Tapno saan kayo amay sagmag. Dexter, anak. Mami, Oh, apay adi ka pa'y bumangon. Apay yan anak ko. Anya ti pagsangitam. At ka din nasakit, ha? nagsakit din tiro bagay, Mami. Kita nyo lang itisaka ko. Tumang, siko. Ang lalabasit naman. Kita nyo. Inbalutilitam iti bagay. Diyos ko. Nagdaringungok mo't lang itay, Mami. Ala, di ka nagsangit, anak. Inawag akong jamayo. Nunaskan nga isubli na kay hospital. Arabidan mi. Maagasan ka lang, anak ko. Dexter, anak. At tuyan ti kanam. Mangan ka. Itikas ta. Ada pamigsam. Mami, Mm. sorry. Pakawanin da, no sinidir kayo gapiti sakit mi nga kakabsat. Pakawanin da, gapiti kinasukir kong anak. Sorry, Mami. Pagbabawiyak ulay dagiti nararamit ko iti kalabas. Anak, napakawan kan. Mami, At daman dagiti gundaway nga agrikyarta. Ngam amok amay saka na sayat nga anak. Maawatan ka mat iti ko na makayat mo ti normal a panagbiag. Naamiris ko nga damat nagbidutak. Gapoy tinalaos abuteng ko ama po kaw kayo ka ni Chloe. Tiniktarak ti biyagyo. Saan kayo a pinalubusan nga agdesisyon para iti pagbagyo? Kat ikarik a manipod ita. Agmaliwan ti kasta at tratok ka na kayo. Mami, agyaman lang iti amin nga anos, kan sakripisyo yo. Saan nagapo ka na kayo? Amang ano nabayag kami na si Moko, kini Chloe, gapoy ti daytoy a sakit. Ipatpatag na kayo, Nay, Mami. Ay, naimbag man ta napanunot yu tinagawi dito'y probinsya, Manang Vanji. Wan ading ko. Siyempre, mailiwak matlatta kada kayo. Berbero kag matlatta ti biag dito'y probinsya. Nang runa ti kanayon nga iyo umay tayo idi dito'y igit ti baybay tapno ag picnic. Ay katwa naman ang, sa bali tamat ti biag dito'y probinsya. Malaksid a natal na, presko pa iti malangap mo nga angin. Naku na mo na ading ko. O, kitam dagiti anak mo. Madlaw ang nakaragragsak da ang nakatugaw iti kadaratan, kabayatan ti panang buybuya da iti ililanak ti init. Wan nga rod, iso na lang tamas asya na kadakwada. Gapo iti sakit alaklak aman da ita. Ang amo makademila.
Mangnamnama ak adumtang tumatlaang tigundaway. Asong batan ti Diyos dagiti kararag ko. Kat agimbag dagiti anak ko. Wen amanang, mamati akmat iti dayta. Ngamin awan imposible iti Diyos. Patsyak adengdenggen na dagiti kararag mo kenkwana. Tinasayaat, ingkapay lang kadwaan dagiti anak mo manang. Isaganak labiit dagiti kanan tayo. Apag gusto, agturong mat kanon nila kay dito kadwa na dagiti anak mi. Sige nga rod ading ko. Katagyaman naklaunay ha. Awan anyaman na manang. Husto mati isusurot ni Ivan ka ni Irish. Iti kasta, makapagbabanding damat nga kakasinsin. Oh, mami, umay kayo. Kaduanda kami amang buya iti ililinag nga init. Agisam kayo mat amami. Rumbang nalaang anaragsak kayo. Ngamin, agkakadwa tayo ito. Amoyo anak ko. Maragsak anak unay ang makakita ang naragsak kayo. San alapad di mo pilya? Tapno agbaling kami anaragsak, mami. Kan may sa, amok atartarabayan da tayo ti Diyos. Amok asaan da tayo abay-bayan. Mami, Mm. ipatpatag da kayo unay-unay. Kat agyaman kami. Ngamin, da kayo tinagbalin nga inami. Pudno na tikino na ti kakambal ko, mami. Ay na, agyaman ako unay ka na kayo anak ko ha. Da kayo ti makuna ha, kinabaknang ko. Da kayo ti ayan ti ragsak ko. Mami. Kasta unay ba't panagyaman ko iti Diyos. Ngamin, naadaanak iti anak akas kada kayo. Malaksid anatulnog kayo, nasingpat kayo pa'y. Nagasatak, ngamin, kas kada kayo ti intad ti Diyos kanyak. Ipatpatag kayo unay-unay, anak ko. Numaminsan, adda dagiti gundaway amapan panunot ko, adus-dusaan naksamatan ti Diyos, gapu iti basol, apan nakirelasyon ko iti lalaki, nga addaanen iti pamilya. Aklo nakmet dagiti nagbidutak, banag apagbababawiak unay. Nga manyangay nga rod, talaga siguro nga iso ti makuna agasat mi, nga agiina. Ti hemophilia kat may sa asakit amatawid, daytoy asakit ket addaan sintomas ti panagisbo iti dara, panagdaringungo, panaglitem ti bagbagi, panagletteg dagiti saka, tumang ken siko, ken daddo mapay a sintomas. Gapwanan daytoy iti kinakurang ti makuna a clotting factor malaksid iti platelet. Nga iso tinakapukawan ti inauna nga anak ko. Iti agdama ket lumablaban latta dagiti dua nga anak ko iti daytoy a sakit. Masapol a ma-therapy ken ma-schedule ti regular apan nakasalinda iti dara, iti kasta ket mabawasan ti sakit ken ut-ut a marikriknada. Tumulong met daytoy a mabawasan ti panagruar ti dara, manipud iti uneg ti bagida. Daytoy man ti pakasaritaan ti biagmi. Ket sapay kuma, ta nakaibati daytoy iti adal, kadag iti padak, adumdumngeg. Ket pagyamanak unay, ti anus mo anang ibasa, ken nang yornos, para iti pan nakaidrama, tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Vanji. Ken ka pagayam, Vanji. Awan basol mo pagayam ko. Di mo pabasulan ti bagim iti agdama a mapaspasamak kadagiti anak mo. Saan mo met anagayatan a maaddaanda iti kasta a klase ti sakit. Di ka nga rod maawanan iti namnama. Patsek asaan da kayo abaybay ti Diyos. Ad-adakit di apatib karenyo ti pamati yuken kuana. Saan alaped ti sakit tapno agbyag anormal ti maysa a tao. Dawatan tayo ti panarabay ti Diyos iti amin agundaway. Agtalag tayo kenkwana. Ken agyaman,
kadagiti tattao nga addalaang iti sibay tayo tapno mangaywan ken mangipateg kada tayo. Alakastan pagayam Vanji, ket pagyamanak unay ti inkapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.